Mbele zangu mapenzi ya kutumia udi sitaki moyoni mwangu, usipate penzi letu kama mpira kiwanjani, usipate moyo wangu kama da spini la kutupa takataka. Yeah. Ibyo byose byohera uko nyene kweli. Yewe gaye sister, ni sawa? Sawa. Umeze neza? Twidondora akazina sha Murundi kazi. Nitwa Khaisa. Waje muri game? Ego. Umuririmbyi, iyo umuntu akubwiye umuririmbyi, uburirimbyi ni iki? Byagenze gute? Byagenze gute? Mama yaraciye ashavura, avugisha ukuri. Oya, nta na kimwe Shuro TV, ndabaramukije. Kuri mikoro muri kumwe na Jasmine Masamba, inyuma ya kamera ni Alexon. Abandanya abaha amasanamu ameze neza cyane. Abandanya mukanda subscribe na comment, turabakunda cyane. Murabona yuko turi kumwe kuri plateau ziwacu za Cubero TV. Mana yanje, turi kumwe n'abigeme n'umuhungu. Navuga yuko urukundo rwabo rurarembye, ariko bose icyo nababwira cyo nabaririmbyi b'abarundi. Umwe n'umuririmbyikazi w'Umurundi, uwundi nawe n'umuririmbyi w'Umurundi. Ndaza kubabaza itandukaniro ryabo, numvirize ko bazi kubisigura. Bandanye mukanda subscribe na comment, turabakunda cyane. Vipi, mumeze fresh? Ah, fresh. Tumeze neza. Tugende kwanza kuri kapera. Je nabashaka yuko umu afande w'umuririmbyi yamarisa mbamba mu bintu by'ibihe byose. Tugende kuri kapera. Kapera. Kubera iki? Kubera iki? Nene nzi yuko umuririmbyi aba ari nk'umusirikare. Tugende kuri kapera. Ya mapacha halingani, mupenzi usiende mbali, kwa naye milele daima ndo mahitaji yangu, nilegeze mwili wangu usogee mbele zangu, mapenzi ya kutumia udi sitaki moyoni mwangu, usipate penzi letu kama mpira kiwanjani, usipate moyo wangu kama da spini la kutupa takataka. Yeah. Ibyo byose byohera uko nyene kweli. Yewe gaye sister, ni sawa? Sawa. Umeze neza? Twidondora akazina sha Murundi kazi. Nitwa Khaisa. Waje muri game? Ego. Umuririmbyi, iyo umuntu akubwiye umuririmbyi, uburirimbyi ni iki? Umusirikare yamatinya aba ariko bwa kenshi ndakunda kubona yuko biyemera, mugabo mbona uri kuritinya. Umuririmbyi ni iki mu majambo yose? Reka ndagusabe nawe banze widondora izina. Ndazi ko hari abantu bashorotse bashaka kumenya nkawe. Ndazi yuko uri umukomando w'umuziki, sivyo none? Yes, wagwa nitwa Erikson. Ah, nitwa Erikson Brundian. Umupeti yambarira make ariko akaba wa mbere mu kubegwa. Umupeti yambarira amahera make kandi akaba uwa mbere mu kubegwa. Umuziki ububona gute muri kino gihe? Ya, umuziki muri kino gihe kuri je ndabifata nk'akazi. Ya. Video ngiyi irasohotse, ndabona yuko uri kumwe n'umwigeme mwiza, nubwo yase kuturirimbira, yabonye kamera nk'uko umenga ariko arayitinya. Mbwa ndazi yuko uko bigenda kose tuzogumana tuzomubona ku mateleviziyo, tubona ahantu henshi hagiye hatandukanye. Kwanza ninde yiyumviriye kuririmbana n'uwundi muri mwebwe babiri? Ya, muri make twese twariyumviranye hama turaronderana, bituma duhuza, wagwa. Mutuma muhuza. Hari abantu benshi bakunda kuvuga yuko umuziki benshi ngo uburyo ngo ni bukenya, mugabo turiko turaraba video mwasohoye irarenze. Bakunzi ba Curo TV, turaza gukika link hano onye, ndibazi yuko muze kumanuka mu kiganiro, muraza kubona yuko hariho link za gushirako muze kumufuringa uno muhungu. Ni mu baririmbyi navuga ko bariko bararirimba neza, ariko promotion ni nkenya. Iyo bakubwiye ati ba ikinebwe mu kazi kiwe, uwo mubwire iki? Ya, ni ukuvuga nomubwira ati ntacike intege, ahubwo yongere inkuvu kubera Ndacika intege. Kandi ndakubwiye ati iyo bavuze ati umuririmbyi uri kinebwe mu kazi kiwe, urya bikubwiye mubwire iki? Nombwira ko yoba yihenze gose. Yoba yihenze gose. Sister, phone mwengera gutwara sana. Oya. Ndagusaba umwumpera akabizu no muhungu, kubera urabona yuko afise kamwemwe. Yes, bakunze bacu TV, uburyohe iyo bishitse mugasemana n'umuhungu mwaririmbanye, uvyumva gute? Bigenda gute? Neza. Yaragukoreye akantu? Urumva yuko rero bwa bundi mwebwe mwaba kufata pompopo muri video. Ngira arihenze, ngira yaribagiye. Yuko byabaye? Ego. Ya. Sister, byarabaye nibyo niko? Oya. Hariya muhera numvise yuko bagutwi ngo bace bakwirukana bamaze kukubona muri video. Oya. Byagenze gute? Byagenze gute? Mama yaraciye ashavura, avugisha ukuri. Oya, nta na kimwe cyabaye. Abandi bakobwa bakunda kuba ibinebwe bakavuga ko batokwinjira mu mavideo, babwiriye aguhisha isoni. Ese abarundi kazi je ndanka abarundi kazi batinya, babwire ko umukobwa akunda kuvuga atokwinjira muri video. Yes, bakunzi ba Curo TV, urabona yuko umwigeme wacu aratinya. Musani wetu. Umuziki w'u Burundi, turabona yuko hari abaririmbyi bariko baravuga yuko udafise miliyoni 50 ushobora kuja muri show, udafise miliyoni 10 ushobora kuza muri show. We nawe bimeze gute mu gihe nibagutumira? Ya, byose no kuvuga utegerezwa gupambana. Jewe ntaho umuntu azontumako ndeke kugenda, kubera uburyo buraronderwa, kandi amahera si yakurondera, niwe uyarondera. So ni ukuvuga gato karakura, ya. Uvuze gato karakura, twavuga yuko we nawe mu bikorwa uri kuraza ibintu bizogenda neza. Nibaza ko imbere ari heza, yes. Ni kihe kintu cyakugoye muri ino video turiko turabona? Muri video ikintu kigoye, nibaza ko je muri make kuri je nta na kimwe, kubera byose usize umutima gushaka, nta mpamvu haba ikigoye, byose birakunda, ya. Ndabona yuko wambaye, kandi wavuze ko nubwo wambarira amahera make, ariko uri mu bantu ba mbere babegwa. Baheruka kuva hanze? Ha, sindagira ayo mahirwe, oya. Wenda kubaza akantu kana, hari abantu babigeze kumbwira yuko muri video iyo umukobwa bakoranye muri clip bakunda kugenda nyene ibintu bikaryoha. We bimeze gute? Warabajije canke waciye utinya? Oya, ivyo kuryoha mu buryo buke, kuryoha mu buryo buke. Ugasanga mwisanzuye muri piscine, urabona ko ngene yariko arakwegera neza. Ya, ivyo bitegerezwa kuba kugira ngo habe bibe neza, fresh. Video iryohe. Na ivyo bindi wowe wiyumvire vyoba sivyo biba bituraje ishinga kimwe gusa no gusohora ikintu kimeze fresh, abafanzi bacu, abafana bacu, kugira babashe kuryoherwa, ya. Harya umuririmbyi amenya yuko afise abafana ryari? Mu gihe abonye support bariko baramuha, yes. Support ko baramuha. Akajambo kamwe ku bakunzi ba Curo TV duse n'abasozera. Ya, ico nababwira no kubashimira cyane ukwigoro mwagize mu tukaronderana, tugatorana, hama tukayaga, muhorana umutima mwiza nk'uwo. Ya, vyiza gufashanya, nivyo vyiza. Rero turabashimiye cyane. Nawe urakoze cyane. Ya, thanks. Yes, bakunzi ba Curo TV, urabona yuko twari kumwe n'abasore, inkumi n'umusore, mugabo nabonye umenga basa n'abavyaranye, bararongoranye mu majambo make y'ikirundi. Kubera iki twanka kubivuga? No kuri kw'Imana, Imana yo mw'ijuru niyibizi yatumye bahuza ibintu byose bikagenda neza, nubwo tubona yuko ibintu bimeze neza cyane. Mubona mukanda subscribe na comment, turabakunda cyane. Bye bye. Kibanomic.